السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Surah Yunus, ayat 62, insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله. Ketahuilah, sesungguhnya wali-wali Allah tidak ada kebimbangan dari sesuatu yang tidak baik terhadap mereka, dan mereka pula tidak akan berdukacita. Wali-wali Allah itu ialah orang-orang yang beriman, serta mereka pula senantiasa bertakwa. Untuk mereka sahajalah kebahagiaan yang menggembirakannya di dunia dan di akhirat. Tidak ada sebarang perubahan pada janji-janji Allah. Yang demikian itulah kejayaan yang besar. พึงทราบเถิดว่า แท้จริงบรรดาคนที่อัลลอฮ์รักนั้น ไม่มีความหวาดกลัวใดๆ แก่พวกเขา และพวกเขาจะไม่เสียใจ คือบรรดาผู้ที่ศรัทธา และพวกเขามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ สำหรับพวกเขาจะได้รับข่าวดีในการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้และโลกหน้า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในลิขิตของอัลลอฮ์ นั่นคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ الحمد لله. الحمد لله بنعمة الإسلام والإيمان. واعلموا أنهما من أعظم النعم، وكفى بهما من النعم. الحمد لله بنعمة القرآن، وبنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والشكر لله. Alhamdulillah. Tiga ayat dalam surah Yunus. Ayat 62 dan juga sapa kepada ayat 64. Dapat kita membaca dan mendengar disertai tadabbur di hadapan Allah yang Maha Mendengar lagi Maha Melihat, mengetahui apa saja bacaan kita dan juga kita. Yang senantiasa membalas ganjaran pahala kepada hamba yang membaca Al-Quran, mendengar disertai tadabbur sebagai balasan yang mulia, indah, besar dan juga begitu banyak. Dan Dialah Allah yang senantiasa bersama kita di mana saja kita berada, أينما كنتم وهو معكم, yang menambah rahmah, maghfirah, barakah, hidayah, taufik, nurun, iman, ilmu dan amal saleh, serta beri kekuatan yang begitu tegas supaya dapat melawan nafsu ammaratun bisu dan asy-syaitanir rajim, yang menjadi musuh, menjadi seteru, was-was, khianah, menipu dalam hidup harian kami. Dan berilah kekuatan yang begitu ampuh supaya kami dapat mempelajari ayat-ayat Kamu, hidayah Kamu, cahaya Kamu, rahmat Kamu setiap pagi selepas solat subahi secara berjamaah di masjid. Serta beri sembuhan dan sekatan daripada segala penyakit zahir batin dan angkat darajah yang begitu tinggi di dunia ini dan juga di akhirat kepada sekalian kami. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Pada pagi ni kita mai dengar siapakah waliullah. Wali-wali ni adalah kalimah Arab mufradah, kalimah muannasah mufradah. Jamak dia auliya, mufrad dia adalah wali. Wali-wali ni panggil kekasih Allah, hamba yang Tuhan sayang, dan dia pun seorang hamba yang sayang kepada Allah dan dia tu disayangi oleh Allah. Tu panggil wali. Hamba yang membantu agama Allah dan Allah membantu akan dia. Dia sayang Tuhan, Tuhan sayang dia, dan dia bela jaga agama Tuhan, maka Tuhan jaga dia. Itu panggil wali. Wali-wali ni bukan jenis pasal duk sore dak. Banyak silap kita duk pehe wali. Duk mengatik, duk tapa dalam gua. Ha, pergi wak sebeh sabaku. Lepas tu duk tak ada wak gapo, duk mengatik dalam gua. Ha, tu bukan wali tu. Wali-wali ada dua dalam dunia ni. Ada tiga, tak ada empat. Imma waliyur rahman atau waliyur syaitan. Ya dua tu. Auzubillah min zalik. Ala inna awliya Allah, wali Tuhan apa ni? Ar-Rahman. Kok saya sebut sana itulah. Dan satu wali lagi, wali syaitan. Syaitan duk pimpin dia, syaitan duk heret dia, syaitan duk tipu dia, duk menghiasi dia. Kok tak molek nampak ini molek, duk buat benda bid'ah khurafat, menyalahi dengan agama. Itu panggil wali syaitan. Auzubillah min zalik. Kadang-kadang betul rupa apa kita ya makan tu. Sebeh dah, sebeh atas pala lah pakai jubah, kadang-kadang jubah pelik pula dah. Ya pelik-pelik. Oh, sebeh tu sakut tekak hok tu dia tengok ah. Oh, budak-budak kat kata wali yang ni ni. Takutlah dia. Itu adalah wali syaitan, auzubillah min zalik. Tengok di segi amalan dia lah. Kalau amal dia, dia adalah benar betul daripada agama Islam kita, maka dia anggap kata dia adalah waliur rahman. Tapi dalam hidup hari dia menyalahi dengan sunnah agama Islam kita, maka tak syak lagi dia adalah wali syaitan, wal iyazubillah. Kita mari tengok waliullah lagu mana. Dan kita ni masuk dalam ayat ni dak. Dan kita berharap semoga kita ni menjadi wali Tuhan juga. Menjadi kekasih Allah dan dikasihi oleh Allah. Deh, bela tulung agamo Tuhe, mako Tuhe ditulung agamo, apo, agamo Dio dengan melalui kito. Subhanallah. Dio kato di sini, ألا إن أولياء الله. Ketahuilah, ingatlah, kenallah. Sesungguhnyo wali-wali Tuhe tu. Wali hok Tuhe, hok Tuhe saye ni. Dan dio tu saye oleh Allah, dio saye. Dio disaye oleh Allah dan dio adalah sangat saye kepado Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertamo gapo? لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Tu wali Tuhe. Gapo? Mereka itu khaufun, la khaufun, tidak ada kebimbangan atau tidak ada perasaan takut ke atas mereka itu. So, yang kedua, ولا هم يحزنون, dan juga mereka tidak akan berdukacita. Oh, duo poin besar-besar menandakan seorang itu adalah waliullah. Hamba Allah yang menjadi wali Tuhe. Dio tak pasal takut sikit habuk. Kato ulamo tak takut sini, bermakna maso depe untuk dio tu nok gi jupo dengan Tuhe. Allah, susah ni. Tak takut untuk maso depe. Makno gapo? Tak takut nok mati. พร้อมเสมอที่จะไปหาอัลลอฮ์ Subhanahu wa Taala. Allah, martabat kito jauh sini ni. Tapi ado ore menjadi wali Tuhe ado sifat lagu ni. Di Palestin ni napok sirat-sirat selalu doh. Bunuh, mu nok bunuh aku. Aku tak sah gi mano, aku nok mati di Gaza ni. Mu bom lah. Mu usik lah. Mu wak lah lagu mano nok wi ku takut ko mu, ku tak takut ko mu, ku takut hanyo Allah Subhanahu wa Taala. Dan aku nok mati sini, mari bom, aku nok mati cari Allah Subhanahu wa Taala. Nok mati syahid. Ha, tu mari wali doh. Tak takut maso depe dio untuk nok gi cari Tuhe, nok gi menemui Allah Subhanahu wa Taala. Lepah tu kito cek diri kito. Allahu Rabbi, ya Ilahi, Ilahi. Doh. Kito sekato nok gi jupo ngan Tuhe, takut, hatu takut doh. Samo manusio takut doh. Ha, temulung takut. Napok bendo pelik-pelik guling atah batah takut. Aduh, koya bendo mati. Ha, ni keno mikir lah. Jange takut hanyo Allah. Wi perasae takut tu hanyo tabiat manusio yo. Tak apo situ. Ado roh tu tabiat manusio yo ado perasae takut. Hal tu tak ado roh kito nok yap yang tak leh. Yang kerano kejadie asal fitrah manusio tu awak lagu tu doh. Tabiat dio tu yo takut. Ha, tapi yang ni takut bawa pado syirik lah. Yang sapa lupo Tuhe tu. Ha, tu. Waktu tak ado roh takut rima biaso, tabiat dio doh. Takut rima, takut kok ula, takut kok litoh kade-kade, hok halus sekali. Nyo berjerit jugo. Tu tabiat manusio. Ha, nyo gelepar pacak duk kaki. Ha, takut tu. Ha, itu panggil takut tabiat manusio. Tapi ha, masalah kito nok menemui Allah Subhanahu wa Taala ni, kito keno wak siap sedio, bermakna kito sedio sokmo untuk nok cari Allah Subhanahu wa Taala. Sebab Nabi sendiri kato, sesiapo yang suko untuk nok jupo Tuhe, mako Tuhe sendiri pun suko kene untuk nok jupo dio. Kepado hambo yang nok dicari dio tu. Allah, itulah waliullah. لا خوف عليهم. Tidak perasaan takut ke atas mereka itu untuk masa depan, nak gi jumpa dengan Tuhan. Dan ولا هم يحزنون. Dan mereka juga tidak berasa dukacita. ไม่มีผิดหวังเลย Dukacita sini makna gapo? Benda hok lepah mari dah. Ha, benda hok lepah, hok ni benda depe. Tak takut benda hok depe dan tak dukacita benda hok lepah. Lepah makna gapo? Kalu yo mati kak, yo tak rasa dukacita sikit habuk, dunia sute ni yo nak tinggal. Apo kato dunia ni, harta dia tak berasa gapo, anak bini dia tak berasa gapo. Allah, tak ado dukacita sikit habuk, tak ado berasa bimbe. Dia nak tinggal harta dia, nak tinggal rumah tangga dia, nak tinggal isteri hok jangok dia, anak-anak dia hok narak tu. Dia พร้อมเสมอ. Allah, itu tanda perasaan tu. Ibnu Mas'ud, yang kita ngaji sejarah, ya. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mai cari dia. Khalifah Uthman bin Affan mai cari dia masa dia nak mati tu. Ibnu Mas'ud, seorang ahli tafsir masa Nabi dan alim di segi ilmu Quran. Masa dia nak mati dan mati sakit deme ni bawa pada mati. Lalu telah Uthman bin Affan gi cari dia, gi ziarah dia. Khalifah gi cari dia. Maka Ibnu Mas'ud terkenal dengan anak tino ramai. Anak tino ramai. Maka anak tino, kebiasaan manusia ni sangat bimbang lebih pada anak jate. Anak tino ni kita lebih bimbang daripada anak jate nah. Kalau ada anak tino dengan anak jate, dia berasa tak serupa dua tu. Mereka tak ada anak jate. Ha. Anak jate kurang sikit. Anak tino dia bimbang. Lalu itulah Uthman bin Affan cari Uthman, dia nak ambil duit gaji hok Ibnu Mas'ud masa jadi gubernur gapo semua pun, dia tak bisa ambil duit. Dia duk mengajar tafsir, dia duk mengajar Quran, dia tak bisa ambil duit. Tapi walaupun dia tak ambil duit, puluh-puluh tahun pun, khalifah Islam pun tak ada kerat dak duit gaji dia. Bukan kata dia tak ambil pak. Ada masuk kocek dia, atau ikut lain ke, dak, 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 dak. Masih lagi tulis, tercatat dalam senarai. Berapa tahun, berapa ribu, berapa puluh ribu duit Uthman ni. Duit Ibnu Mas'ud ni. Jadi, baru dekat-dekat nak mati, Uthman royak lah, duit mu ni banyak, aku duk taruh dalam gedung khazanah, ธนาคาร bank, dah kerja malam ni gak. Untuk nak bagi kepada anak tino mu kalau mu mati. Sebagai ปลอบใจ Abdullah ibn Mas'ud ketika dia nak mati, takut duk bimbang anak dia tino lagu mana. Tapi apa ni, Ibnu Mas'ud kata, aku tak ada nak dak harta ni, gaji ku ni, mu wilah pada fakir miskin. Dan aku tak berhak untuk nak bagi kepada anakku. Sebab aku sudah pun yakin, nah, 1% anakku tak akan beroyak, dia kata. Sebab aku dah pun ajar anakku tino ni, setiap kali sebelum dia nak tidur atau waktu subuh, selepas subuh waktu lagu ni ni, baca surah Waqiah. Dan dia amal surah Waqiah ni setiap malam, dan melalui surah Waqiah ni lah anak dia tak akan papa, tak akan sesak, tak akan beroyak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yakin dengan Quran, yakin dengan suratul Waqiah hok Nabi kata tu. Siapa amal surah Waqiah setiap kali, setiap hari, dah, waktu subuh, setengah orang duk amal selepas waktu ni, waktu malam sebelum tidur, maka orang ni akan tidak dipapai oleh Allah, tidak akan sesak, miskin, susah nak makan, tak ada makan ni rezeki dan sebagainya. Itu Ibnu Mas'ud yakin. Bukan duk yakin dengan benda-benda, mata benda duk atas dunia ni dak. Yakin dengan Allah, dengan kalamullah, ayat-ayat Allah Subhanahu wa Taala. Sebab itulah tu wali, la khaufun alaihim dan wala hum yahzanun. Tak ada duka cita sehabuk dia nak tinggal anak bini ni harta benda. Ini dia panggil perasaan manusia. Perasaan manusia kalau tak ada dua ni, senang hidup atas dunia. Duk tak takut dan duk tak bimbang. Perasaan tu penting lebih daripada benda yang ada lagi. Banyak orang ada benda, kaya, rumah besar, tapi duk tak senang. Takutlah, gelisahlah, bimbang kok tu, bimbang kok ni lah. Oh, ni tak pedah kaya. Tak pedah kaya, tak pedah ada ตำแหน่ง, tak pedah ada duit pitih rumah besar. Duk tak senang. Tak lalu sokmo, kering tu eh. Subhanallah. Sebab itulah kalau orang tak ada dua sifat ni, duk tak nak takut gapo, hati senang. Oh, sepengai milik dunia setel lidah. Sebab itulah perasaan ini duk di hati. Kesenangan, kebahagiaan, kegembiraan manusia yang sejati sebagai hidup di atas dunia ni, perasaan ni penting ni. Bukan mata benda. Bukan mata benda. Oh, demo sedap lah. Kerja makan duk gaji bulan-bulan. Ah, cuba cek tanya dia tu. Hati dia gelegak semua tu. Hati dia gelegak semua, geluk, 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 geluk. Lalu minyak bensin cah api sikit, pang, nyala selalu dah. Ha, susah dia tu. Susah. Sebab itulah orang mukmin di segi orang wali ni, di segi perasaan dia tu, Tuhan wi dia dua ni, la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Walaupun rumah dia kena duk bocor luar tak tempat duk. Bangun pagi esok tu hunga suka main buat dia. Suko main yo. Duk menanok, duk paka celoh-celoh binae hok putuh tu. Ado ore sampak dio suko-suko main yo. Allah, tak dok takuk sikik habuk, tak dok dukocito sikik habuk. Bendo hok duk berlaku ke atah dio di hari ni. Tu meme wali sungguh, waliullah. Allahu Rabbi ya Ilahi. Itu di segi perasae keadae dio. Dan satu kali lagi yang saya sebut sini, allazina amanu. Nah, mereka itu adalah orang yang beriman kepada Allah. Oh, ime ni bendo dale hati belako ni. Yakinnyo, tingginyo ime dio tu. Tando perasae yakin dio kepado Allah tadi. Amanu. Allah. Dale hati serto di segi perbuate dio dan perkatae dio. Buke berime hanyo sekadar mulut sajo dok. Buke berime hanyo sekadar, dio panggil gapo, hati sajo dok. Keno meliputi tigo ime-ime ni. Tasdiqu bil qalbi, denge hati, wal amalu bil jawarih, serto buat amale. Lepah tu berkato denge kato apo, denge bibi mulut dio tu. Itulah ore-ore ime yang sejati. Allah, allazina amanu, bilo dio berime doh denge benar-benar ime dio, wa kanu yattaqun, dan mereko pulo sentiaso bertakwa kepado Allah Subhanahu wa Taala. Oh, darajat tinggi-tinggi belako. Takwa kepado Allah. Itulah hasil ime dio. Bilo ime dio kejak doh, mako mari takwa kepado Allah Subhanahu wa Taala. Bilo takwa mari doh, tubik buoh dio, iaitu al-amalus salih. Buat amale baik. Tak kecuali, oh, susoh nok mari sejik, Allah, ado gotu halange nok mari sejik, tak dok sikik habuk. Duk denge takuk Tuhe sokmo. Sebab dio tahu kato Tuhe ni duk denge dio 24 je. Tuhe duk tengok dio, Tuhe napok dio, Tuhe tahu belako kok dio tengoh jemae ke. Tahu walaupun sebesar-besar bendo sekalipun, apatah lagi sehaluh-haluh bendo yang mu duk buat duk jale. Wa ma takunu fi sya'nin, keadae gapo, tingkah laku gapo hok mu duk buat tu. Allahu Akbar. Doh Tuhe belah tahu belako. Sudoh tercatat dale kitab-kitab buku dio yang sudoh nyato dan jugo tere. Sebab tu lah dio takuk Tuhe. Wa kanu yattaqun. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Itu di segi perasae dio, mako hasil daripado dio la khaufun alaihim wa la hum yahzanun, dan jugo amanu wa yattaqun tu, mako hasil dio gapo? Lahumul busyra fil hayatid dunya. Allahu Akbar. Bagi mereka itu adalah berita gembira. Allah menjadi seorang hamba yang buleh kegembirae sokmo. Dale dunio ni lagi doh. Hidup di atah dunio ni lagi doh. Dio dapat kegembirae, hidup kebahagiae, kebahagiae. Apo panggil? Panggil kebahagiae yang menggembirakan dio. Atah dunio lagi doh. Ulamo tafsir lagu mano? Berito gembiro dio maso duk atah dunio lagi doh, sekato dio tu duk mipi bendo hok molek sokmo. Hidup dio tu suko sokmo, seri sokmo, senyum sokmo dio tu. Ha, itu tando-tando kato ore duk hari-hari tu gembiro atah dunio lagi doh, belum di akhirat. Dan dengan melalui amalan dia, dengan melalui amalan dia, amalan baik yang dia buat tu, maka orang puji dia. Ha, busyra juga dalam dunia ni. Faham tu? Gambar tu. Dengan melalui amalan dia yang dia buat tu, maka orang puji, Allah, juruhnya budak ni, Allah, baiknya orang ni, oh, tak dak dah, yang ni orang baik. Dia puji dia semua. Puji dia semua tu kata dia juruh. Juruh tu lah panggil tanda kata dia adalah orang yang, apa, ya, orang yang gembira kebahagiaan di atas dunia lagi dah sebelum akhirat. Satu hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, "Ajilan busyra lil mu'minin." Ada sebut hadis, "Ajilan busyra," bermakna seorang sahabat mai tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Zar, dia kata, "Bagaimana ya Rasulullah sekiranya seorang itu buat benda molek?" Buat benda molek. Mako ore duk puji dio, duk sanyung dio, duk akak dio, duk kecek molek dio. Mako Nabi kato, "Zalika ajilan busyral mu'minin," atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian itulah Nabi kato, berito gembiro bagi ore mukmin, iaitu segero lagi doh sebelum akhirat. Maso duk atah dunio lagi doh. Bumbok kato dio tu adolah ore yang molek, ore yang Tuhe duk oyak berito gembiro dio lagi doh. Subhanallahil azim. Tapi na'udzubillah, kalu kito duk kecek hok tak molek gak ni, buke mari wali lah. Oh, yo tu teruk. Badai hari-hari. Ha, tu tak sih, na'udzubillah. Itu panggil tidak lahumul busyra fil hayatid dunya dak lah. Ni berito tak molek, berito jahat, berito buruk pado ore maso duk atah dunio lagi doh. Oh, ni kito tak sih, na'udzubillah. Kito nok ni lahumul busyra fil hayatid dunya, hidup atah dunio tu hidup sebut dio sokmo bendo molek. Dan wa fil akhirah, berito gembiro di akhirat esok. Oh, ni tak syak lagi doh. Gapo gembiro di akhirat? Iaitu syurga Allah, al-jannah, syurga Allah Subhanahu wa Taala. Mako semuo ni, dio kato, la tabdila li kalimatillah. Allah, tidak ado sebarang perubahe pado janji-janji Allah. Kalimatullah makno janji-janji Tuhe. คำสัญญา Allah tu ไม่มีการเปลี่ยนแปลง. Tak akan berubah doh. Tuhe janji lagu ni, lagu ni lah. Hei, ore wali Tuhe, mu adolah tak takut, tak bimbe, dan mu ore berime takut kepado Allah, mako janji Tuhe gapo? Busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Tak ado ore nok buleh berubah doh. La tabdila li kalimatillah. Mu akan dapat busyra, kegembirae di dunio hidup mu dengan melalui ore duk puji, duk sanyung mu, akak mu, kato mu tu molek gitu gini, dan busyra, kegembirae, kebahagiae mu di akhirat esok, iaitu syurga Allah Subhanahu wa Taala. Ni adolah janji Tuhe yang tidak ado perubahe, tak ado siapo buleh berubah. La tabdila li kalimatillah. Dan itulah zalika huwal fawzul azim, kato Tuhe. Yang demikian itulah kejayae yang besar. Allah, dapat syurga Allah di akhirat esok ado lah. เป็นชัยชนะที่อันยิ่งใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ Tak ado doh. ชัยชนะ hok besar sekali, kejayae yang begitu besar sekali, iaitu apabilo seore hambo itu dapat masuk syurga Allah Subhanahu wa Taala di akhirat kelak. Itulah saja tiga keratan ayat menjadi sebagai waliullah, dan kito usaholah supayo kito termasuk dale ayat ni menjadi seore yang waliullah, kekasih Allah dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itulah saja apo betul daripado Allah. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hawla wala quwwata illa billah.